Happy Resurrection Day. Amen. Sim bia lan ti. Hmaisa bik ah Pathian hmin sunlawih thangṭhat in um seh. Amen. Tuini tiang Pathian zaangfahnak ruangah, kan felnak le kan tlinnak ruangah si loin, amai zaangfahnak ruangah kan zaten Pathian thangṭhat thei dingin tuini in hruai thlennak par khalah Bawipa hmin thangṭhat in um seh. Amen. A hleice in zumtu kan nunnak parah, nan parah siseh, lungawi thu tampi ka sim duh. Nan tikcu caan siseh, nan ei ai rori, ei le in in siseh, sumsaw in siseh, Pathian nan ṭihzah le nan duhdawtnak zia kanmai innsang parah nan langter ih, kan ṭul caan ah nan mawṭaw, nan datsi tiangin ui lo zetin nan caan kan par ih nan pekmi hmuahhmuah parah Pathian in a letza in mal lo sawm seh. Amen. Ka lungawi tuk, ṭuanpimi nu le siseh, innsang pa le pawl siseh, fahniang tete le siseh, tu ai in a letza in Pathian hmin sunlawihnak le Pathian ram karhzainak ah Pathian in lo hmang sinsin hram seh ti khal Pathian hnen ih thla kan cam ih, thluasuah pe theitu, lam in hruai theitu, kan nunnak in thleng danglamtu Pathian a hmin thangṭhat in nan parah thluasuah lo pe hram seh. Amen. Cuzat cu ka sim thei tawk sehla ka lungawi. Tuihsun ah hin thosal ni lawng si loin, kum 10, pastor ka ṭuannak kum 10 a si. April ni 12 kha official in pastor kan kohhran ih nemhngetmi a si. Lungawinak tampi kan nei, Pathian ah lungawi thu kan sim duh ih, nan hnenah Pathian ah kan lungawinak kha zumtu unau nan hnen khalah kan lungawi. Cunah cun Pathian ah lungawi thu kan langternak ni a si. Cunah hmaisabik ah cun kan sangnu hi keimah hnak hman thlarau lamah tampi bawmtu si tikah lungawi thu kan sim duh ih, tawkah pastor ṭuan hlan san ih hi nauhak lai tein Kawlram ah gospel team revival lai ah, 70, 80 lai ah rak thawk rero zo si. Cunah gospel team Karen ram lam tiang ih mission trip rak feh rero si. India ram ah civil engineer master in civil engineer team rak thei, SDO, government hrangah kum 7 rak ṭuan ih cuti rak nei aw kan si India ram ah, cun kei master ka kai lai ah. Cun hinah ruah lo pin pastor ṭuan ding sehla cun ih kan ei ding ka zum lo. Pastor ṭuan ka rak tum lo. Pathian kawhnak kei ka rak co ve nain, leitlun lamah ka rak feh tikah cutin leitlun ram ih rak tlan rak zuamnak rak tel ve ding kha kan rak tumtahmi a si. Asinain Pathian a tumtah sawnmi cu kan nauhak lai tein kawhmi kha America ram ah a tak a tak ih cangter a suakmi a si tikah Pathian a lungawi thu ka sim hmaisa duh ih cun kan fapate pahnih, Moses Jeannie kha in rak dinsak thei maw, please? Moses Jeannie in thleng zo maw? An thleng hrih lo si mang e, a ti. Okay. An tho tlai deuh si ding si, an ra lai ding ih kha, hitawkah kan fapate pahnih Moses Jeannie an si, anih hi nan theih cio vekin a u cu ṭong tam lo si, a nau kha ṭong tam nain Lai ṭong cu tlukin an ṭong tuk lem lo ih, an thiam ṭheh ko. Cunah hitawk Aizawl an suak ih, cule hitawkah unau hnih tein ṭhangmi an si. Cunah nan duhdawtnak ruangah kan innsang tla rawngbawl thei in kan um ih, lungawinak ngaingai si. Cun hi kan innsungsang ih rawng kan bawlnak hi mangbangza in kum 10 sung kan zoh sal sile, riahsiat lungawinak lakah, Satan raldonak lakah, kan innsungsang harsatnak tampi lak ihsin seh, kohhran sungah seh, ral kan donak lakah Pathian lamhruai in dinpitu le nanmah kan lo riannak a famkim lo tampi um. Voi tampi cu keimah ka lemah keimah ka zoh awk tikah pastor ṭuan ding hi ka si lo ka ti aw ṭheu nain Pathian ih kawhnak ruang zoh rori in, Pathian mithmai zoh rori in nan hnenah hi vek ih rawngbawl thei kan ngennak khal ih Pathian cahnak le nanmah ih duhdawtnak ruang, Pathian zaangfahnak ruang a si. Cun tuihsun ah hi vekin Sia Lia Lian tla hinah, Doctor Lia Lian hi keimah pastor ka ṭuan hlanah kan inn ah ra riak ṭheu, thazaang in petu ih in pick up tu kan ti ke cu. Kan to khawm ih crusade rak tuah sak ih kan kohhran ah hitawkah, hi kohhran khal hi thlacam thluasuah petu ih amah a si. Kohhran kan ding ke maw ding lo ding timi hi kohhran kan din hlanah amah hi in zoh biktu si, Indianapolis ih Falam pawl in rak zoh ringringtu a si tikah in thei biktu, kan thuhla sung miril a leng thei biktu na si ruangah nangmah ih thlacamnak siseh, thla na cam ih kohhran din a ṭha na ti le ding ding, ding hlah uh na ti le kan ding lo ding kan timi si. Cun amah in thla cam tikah Pathian remruat si ding nan din le ṭha a ti dik ruang kohhran kha rak ding, 2008 ah rak dingmi si, amah ih thlacamnak in ih kohhran rak dingmi si. Ruah lo pin kanmah ih sawm ding lam tla si nain ruah lo pin Pathian a rak kuat hi hinah, kan rak tong aw tikah tuihsun ah kan hnen rak khawm thei ruangah tampi lungawinak ka nei. Kan thlarau lam ah kan pa dinhmun rori kan innsungsang hrangah in tungdingtu khal a si. Lungawinak tampi ka nei. Cun hitawk ah kawhhran ṭong kan bawl hnuah i hna kan ṭuanpi tui, Southern Baptist hmaisa khi kan din hlanpi si rak kom aw kan Southern Baptist tampi in bawm. Pastor ka ṭuannak ah hitawk ah mentor vek i ṭuantu pastor khal Annie James te, Doctor Annie James te pawl, John Horn te pawl, Steve Blanchard te pawl, annih pawl in in rak bawmtu an rak si. Ka nunnak ka zosa lungawi thu sim ding tampi ka nei Southern Baptist hnen khalah tindan training tampi in pek i cun CBNA thawn kan ṭuan tlanak khalah in bawmtu khal Saya Bulpa kan si le an um, Saya Doctor Hre Kio te pawl seh, cun pastor hrekkhat pawl, rualpi pawl in thazaang an pek ṭheutu kha hitawk ah in rak bawmtu khal an um i cun hitawk ah ti kan kawhhran i rong kan bawl pastor ka ṭuan hlan sin pastor kan ṭuan hnu khalah in bawm ringtu Reverend Van Huai Sum hi thazaang in pe ringtu khal a si, Bulpa khal in sungkhat sinak seh thlarau lam khal kan pa dinhmun si. Cuvek kan i bawmtu tampi nung min hminsa cawk loin tawk kawhhran ah upa pawl seh kan palnak tlaksamnak lah kei hi ralkap style deuh ka si, ṭong thiam le a luhmuhzi thiam lo pawl tak ka si kei hi, luhmuhzi vek ka tuah kha hlan ah ka rak tuah zo i 2008 kei pastor ka ṭuan hlan luhmuhzi tampi ka rak tuah i pastor ka ṭuan hnu cun luhmuhzi ka tuah nawn lo ding i Pathian thu lawng ka sim ding i Pathian thu duh pawl kan feh ding i a duh lo pawl cu anmah an thu an duhnak an duh zawng hawl ve ding ka duh zawng Pathian hman duh dan ti kha ka rak ruah dan ka rak si tikah te ṭong nem ṭong thlum le luhmuhzi thiam lo pawl ka si tikah nanmah in in zawi awi thiam thei thiamnak tu niang rongbawl tlang thei kan nak si tampi lungawinak ngai ka nei. Cun hitawk i kawhhran i a dinsuahnak ah hin tui harsatnak tampi kan nei i kawhhran dung le sip thul Satan raldonak napin a kan hmu i kan tong kan tep i cumi lakah kawhhran i Pathian i dinmi sinak langtertu Satan i dodalnak sawn si. Mitthli tlak caan a um voi tampi, hi pastor hi ka ban te ṭha sawn ke maw ti ruahnak tla voi tampi suak ve ko maw? Cuvek dinhmun lakah a si i kan innsungsang harsatnak a si i kawhhran ah rawngbawlnak a si kan famkim lonak lakah Pathian hruaisuaktu timi fiang tein ka thei. Cun khat lamah kawhhran rawngbawlnak ah ruah lo pin hitawk kawhhran sung ihsin tu kum 10 sungah hin hitawk pastor ṭuan suak i minung pali an um zo i amah si biasa kei Lian Mang khi kanmah kawhhran ah voi tampi hrekkhat cun an thei lo men thei nain kan kawhhran member sin pastor rawngbawltu si Michigan ah tu hi pastor an um i cun Sa Ṭial San Bik khi Reverend Ṭial San Bik tu khi Michigan ah um i kan secretary pa i upa khi hinah kum ziangzat um hnuah pastor hitawk i feh suak thotho a si. Cu sin Sa Ṭha Cung Mang kan secretary rak ṭuan ṭheutu Sa Ṭial San Bik khal khi kan secretary rak ṭuan ṭheutu si. Cun Sa Ṭha Cung Mang khal khi secretary rak ṭuan ṭheutu Reverend Ṭha Cung Mang si tu cu Presbyterian a um i cu sin tu Pastor Stephen a ṭuan i pali tawk kawhhran sung Pathian a tundinmi kan hmu ding a lungawinak ngaingai si. Cui tlunah kawhhran i si tawk in suahsantu hrekkhat kan nau le pawl kan fale pawl i Pathian rawngbawl ding ke in khal suak rero. Cui tlunah atu i missionary pali kanmah sponsor mi kawhhran sung i sponsor mi kan nei thei lungawinak ngaingai si. Kawhhran lenglam rawngbawlnak tiangah sila cun pastor kum 10 sungah kan zoh sal sile Kawlram sung i voi li ka va tlun, ka tlun tinten training phunphun thawn Pathian rawngbawlnak kan nei. European ram ah Laimi umnak cu ka thlen lonak i malte sawn si a bik takin Falam ṭong hmang pawl lakah cun, cun Australia ram ah seh, India ram i voi khat ka va tlung sal Champhai tiang Aizawl tiang seh, Malaysia ram ah voi hnih lai ka feh, cuti vekin rawngbawlnak hi America ram ah cun Laimi um lonak, umnak Falam ṭong hmang cu ka feh lonak mal takte lawng a si. Cu vekin Pathian in kan nunnak hi kawhhran hi a hmang i keimah i hmang si lo hi kawhhran hi a hmang i thluasuah tampi a pek. Cuti mino tete rawngbawlnak hi vek i Vision School hnen khalah tampi lungawinak ka nei. A lenglam kan pawlkomnak Southern Baptist seh, CBNA seh, cun Vision School, Intercity seh, mangbangza hi kawhhran sin rawngbawlnak Pathian a phuang suak rero ti ka hmu tikah lungawinak ngaingai Pathian min kan thangṭhat i cunah online ah cun 2008 sin online ah khin social media kan hmang zetmi kan si. A hrekkhat cun nan hmang tuk maw ti tu tla an um ṭheu. YouTube ah 2008 sin kan ret i a hrekkhat cu YouTube kan thusimmi khi tetti khantu tla an um, piantharnak rori ka nei ti. Tuisa Lia Lian i, Doctor Lia Lian thusimmi ngai in pakhat tla cu ka piangthar a ti. Online kan retmi cu ve online ministry khalah pioneer kan ti ding Falam ṭong hmang lakah cu ve rawngbawlnak Pathian in hmanmi kan hmu tiah tampi lungawinak ngaingai a si. Cun tui Hakha tiang, Falam tiang, Kawlram sung tiang khi ka thlennak keimah nan ban phar hnik uh, online thuthang ṭha simtu nan ngaitu nan len ti an ban pharnak khui tawk khalah media, social media rawngbawlnak kan neimi pawl, online media mawl khalah himi Pathian a hmang zel timi nan hnenah tetti ka khan duh i. Tuisun ah Irene tla hi kan hnenah um i. Thank you, Irene, for being with us today and this celebration of the Lord's Resurrection Day and at the same time our 10th anniversary for pastoral ministry. And Irene's last name is Irene Zahau si maw min kha. Ka si a te, kan cipi si maw ka ti. So I was surprised that she belongs to the same tribe as Zahau. Khitawk ah zoh hnik uhla ti, hitawk kawhhran sungih Pathian ih rawngbawltu pawl a rak thlahmi mangbangza nan ti cio ding ka zum. Ministry ah mizan ah Esther pa sim vekin a dungthluntu pawl san lai rawngbawltu vek rori, thih le nun le a hum le sabu ah khan rawngbawl Jesuh Khrih dungthluntu rori voi tampi hinah kan hnenah rak thlah in Pathian thluasuahnak a si. Keimah rawngbawlnak a si lo, himi cu Pathian in zo a hmang ti men a si. A hman duhmi kan zaten in hmang khawm ih in hman dan a bang lo cio, a dungta bik to seh, a hmailam ta bik seh, zaten pasal Pathian in hi kawhhran in ret khawm ih amah in hmang rero timi ringhlel hlah uhsi. Hmailam a kekar ve Pathian amah in dintu ih kawhhran dintu ih amah te tum a cop ding ih kei kumkhua ih tawk ka um lo ding, Pathian ziangtluk te nunnak in pek ding, rawngbawlnak in pek ding ti kan thei lo. Kan zaten kumkhua kan um lo ding nain a rah suahmi kha leitlun pumpi deng in rawngbawlnak a rah suah vo ding timi kha zakhat kei tla ka zum. Tuzing thla kan cam tikah hitawk kawhhran sung ihsin mino tete Pathian tung ding ding, Chin Billy Graham kan ti ding. Chin Laimi la Billy Graham vek Pathian hmanraw ṭha tampi in suak lai ding timi te kan hmuh cia theimi si. Kum 10 sungah kan thok pek te tu vek kan hmu ban dah lomi si. Cunah cun hitawk mino pawl kha thla an cam ih, Steven te le hitawk kan mino pawl thla an cam ih 2030 hlanah minung 1000 Laimi rawngbawltu missionary hring suak ding Pathian a thla kan cammi a si. Cumi khal cu Pathian amah tuahsuaktu ding Pathian a si. Cunah tutiang lam in hruai vekin hmailam khalah Pathian lam hruai ding, Pathian kutcak zoh uhsi, kanmah minung ah zoh loin nan kan ih nupa in zoh le nan tlusia ding, nan bah ding. Sinain kan ih in zoh lo ih kan ih hruainak si lo, Pathian in hruaitu sawn kha nan zoh tu ti tiang ke kan karnak tampi lungawi thu sim cawk lo kan nei. Tampi kan lungawi ngaingai, Pathian a let caan thluasuah lo pasal kan ih lo pek thei lomi, kan ih lo tisak theimi mal takte lawng ti tlak a si lo, rel tlak a si lo. A caan caan cu ka thinlung a lang ṭheumi cu, hi Pathian hi a ropi a sunglawi tuk ih a thu ka sim tikah ka lemter thluh, Pathian hi zianghman lo ah ka can sawn ṭheu ruangah ka nunnak meisa in khang sehla, cumi cu Pathian hi ziangtluk a sunglawi ti a langter sawn ding ti ruahnak hman ka nunnak a lang ṭheumi a si. Pathian a ropi tukmi kei minung ih ka sim, a thu ka sim tikah thil mak lo te ka can thluh ṭheu ti ka thinlung ah voi tampi ka ruat ṭheumi a si. Sinain tuni tiang Pathian in hmangtu cu amah a si, nan nunnak Pathian thluasuah lo pe ding ih nan innsungsang ah seh, nan pumpak nunnak le nan hmailam khalah sehla Pathian lo kotu in a lo retnak hmun ah a lo umpi lonak hmun lo ret dah lo ih Pathian a lo hman lo ding a nunnak kha in pe dah lo. Kawhhran a dinmi cu amah ta a si, amah a hruaitu a si timi nan a lung a thu sim cawk lo tampi lakah tawite nan a lung a thu kan sim ding sehla Pathian in a let caan thluasuah lo pen lam hruai vo hram seh. Amen. Amen.